Lamsogo jotono swrangchatini Kokborok koktwmao. Tini nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. TTAADC chongbario batailaiwi Tipra Mothani khorok 24 kwtal MDC rokno logio twiwi Khumulwngni Kokchap nogo swmai tangma panda khlaijakha. Kwtal MDC rokno logio twiwi swmai tangma panda songchajakha tangsalo Khumulwngni Kokchap nogo. Swmai tangma pandao kwtal MDC wngnairokno swmai tangrwkha haste haphangni kerong naikol phangjwk Songkori Das. TTAADC chongbario batailaiwi kwbang kwbang vote bai kwplai wngwi MDC wngnai rokno logio twiwi tangsalo Khumulwngni Council Bhavan haiyakhe Kokchap nogo swmai tangma panda songchajakha. Swmai tangma pandao manjagwi kha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma logio tongo. Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol khobwi MLA, MLA jwk tei tongo Proti Montri Brishaketu Debbarma tei kwtal MDC rok. O salo Kokchap nogo kwtal MDC wngnai Tipra Mothani khorok 24 MDC kwtal rokno logio twiwi swmai tangma panda songchajakha tei kwtal MDC rokno swmai tang rwkha haste haphang kerong naikol phangjwk Songkori Das. Kwtal MDC rok jotono janija mani kok bai swmai tang laikha. MBN. Ang Mwchang Koromjit Tripura, Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni adong wngwi chongjakma yagulo Kaitorni swmai tangwi sajago, kwrak khe puitu narwgwi swmai tangwi sajago, Bharat Elem Bagni bisingtwi khajani, Purna Chandra Jamatia, TTAADC ni adong wngmani yagulo, chongjakma yagulo mwtai kotor, Baba Goriani mungwi Mwchang Suraj Debbarma, Tripura Tiprasa Muluk bai Torjak Hangkor Kokchap adong wngwi chongjakma yagulo Kaitorni mungwi. Tangsalo swmai tangma panda manjakna swkang, swmai tangna swkang kwtal MDC rok bai malaikha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma tei Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol khobwi juda juda adong rok. Kwtal MDC rok Bubagrani yakung romwi khulum laikha, ruwai na laikha. Swmai tangwi paimani yagulo kwtal MDC rok bai baksa mangpili bo tisakha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma khobwi juda juda adong rok. Koktwma thumnani bwskango phai Bubagra Pradyot Kishore Debbarma saka, borokni kwbangma samung khlaithai tongkhu. Kaisa kwtal Tripura swnamnani nangnai tei aboni bagwi swlaimung tubunani belai kheno nangkugo. Bubagra teibo kok satanio rastro Nepalni phunukmari riwi Bubagra saka Nepalo jodi se bisi 35 umorni sikla hakotorni montri bokhorok wngwi mano hinkhe Tripura hasteni siklarokno swkangwi twlang thani kotor kotor barja rwthani tamo kebengmung tong? I think you will see some very drastic reforms, change, because I've realized that working only to please the system does not help. We have to work to change the system, because sometimes what I've noticed in the last 5 years was I wanted to bring in a lot of changes, we wanted to do a lot of new things, but what I felt was that there were certain obstacles in the way. I think if we want a new Tripura, a young Tripura, then we have to change the system. If in Nepal, Balen Shah becomes the prime minister at 35, then why can't we have someone young also trying to drive home a new agenda for a better Tripura? What will be the main struggle? Because last time there will be no struggle. I think we have to change our attitude also. I think we'll have to involve people who are not necessarily politicians, but who are people who have contributed in the field of maybe former IAS officers, judiciary, students, people in art and culture. We have to involve everyone to ensure that we come out with a new vision plan which will deliver on education, health, drinking water, sports, opportunity, entrepreneurship. I think that should be a core area of focus. Phainai bwskangni 30 salmario haino hai wngphiyonai Tripura Bidhan Sabha, saklai rwkha Montri Ratan Lal Nath. O April talni phainai bwskangni 30 salmario salchani bagwi khlaijaknai Tripura Bidhan Sabha. Tripura Bidhan Sabha o Women's Reservation seat ni bill twi koklam salainai hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. Abono rwksawi tini April 27 salmari tangsalo kokchapmung khlaijakha Montri Ratan Lal Nath ni manjakmung bai. Logio tongo Montri Animesh Debbarma, LOP Jitendra Chaudhary, MLA Kalyani Saharai, Speaker Rampada Jamatia, tei tongo juda juda adong adongjwk songrok. বিধানসভা একদিনের জন্য মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয় আহ্বান করেছেন, কারণ ওনার কাছে 17 জন সদস্য, সদস্যা, চিফ হুইপ কল্যাণী রায় সহ একটা দরখাস্ত দিয়েছে, পিটিশন দিয়েছে যে একটা বিষয় নিয়ে, বিষয়টা হলো নোটিশ অফ মোশনের বিষয়বস্তু, ইংরেজি না বলে বাংলা বলছি, ভারতীয় নারীদের সাংবিধানিক অধিকারকে আরও সুদৃঢ় ও সুরক্ষিত করার লক্ষ্যে এই সভা দেশের সকল সংসদীয় রাজনৈতিক দলের মধ্যে ঐক্যমত প্রতিষ্ঠার আহ্বান জানাচ্ছে এবং কেন্দ্রীয় সরকারকে আন্তরিকভাবে অনুরোধ করছে যে 2011 সালের জনগণনার ভিত্তিতে সীমানা পুনর্নির্ধারণ, মানে ডিলিমিটেশন যেটা বলি, এই ডিলিমিটেশন প্রক্রিয়া দ্রুত শুরু করার জন্য অবিলম্বে প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ গ্রহণ করা হয় এবং একই সঙ্গে সংবিধানের 131তম সংশোধনী বিল, যে বিলটার নাম নারী শক্তি বন্দন অধিনিয়ম, সংশোধনের লক্ষ্যে পুনরায় উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়, যাতে লোকসভা ও রাজ্য বিধানসভাগুলিতে নারীদের জন্য মোট আসনের এক তৃতীয়াংশ সংরক্ষণ কার্যকর করা নিশ্চিত করা যায়। Borok lekhamungno twiwi tini April talni 27 salmari tangsalo Bubagrakhor Agulini Pragna Bhavan-o seminar tei workshop khlaijakha. Tangsalo Agartala Pragna Bhavan-o 2027 bisini borok lekhamungni bagwi salchani haste beremni workshop tei seminar khlaijakha. Manjagwi kha DCO Ratan Biswas, haste haphang Swarashtra Montraloyni Deputy Registrar General ORGI Subhas Das Gupta khobwi juda juda adongrok. O salo borok lekhamung bahai khe lekhajaknai, bahai khe samung bwtangrok khlaijaknai, abono twi khlaijakha seminar. Pragna Bhavan-o songchajak seminar khlaimungo manjakha Hangkor DM, ADM, SDM khobwi juda juda tangbedekni tangphangrok. Khorok chisa sai sebok khlainairok borok lekhamungni samungo kwrwngjak tongnai. Taklaini borok lekhamungni samung bwtang digital technology ni bisingtwi khlaijaknai. Borok lekhamungni samung puila chengnai July talni 17 salmarini simi July ni 31 salmari jora. Yagulo taisa haino hai August talni puila salmarini simi 30 salmari jora. Salbrwi chiba romwi borok lekhamung lekhajaknai. Basically আজকের এই কনফারেন্সের মধ্যে দিয়ে আমাদের মানে সেন্সাস 2027-এর যাত্রা, জার্নি শুরু হলো। মূলত আজকের মূল টার্গেট হলো অ্যাওয়ারনেস বিল্ড করা। যারা সেন্সাস ফাংশনারি যারা আছে, DM and collector, sub divisional magistrate, তারাই মূলত সেন্সাসটা করান আমাদের সেন্সাস নোটিফিকেশন অনুযায়ী। তাদেরকে সেন্সিটাইজ করা হবে। সারা দিন ব্যাপী বিভিন্ন টেকনিক্যাল আলোচনা হবে, কিভাবে করা হবে, কি কি করা হবে, time bound, training ইত্যাদি ডিটেলস আজকে সারাদিনের হোল ডেতে আজকে প্রোগ্রাম করা আছে। আমাদের স্টেটের সেন্সাসের যে ডেট শিডিউল করা আছে, এটা state to state very করে, phase 1 and phase 2। Phase 1-এর ক্ষেত্রে আমাদের স্টেটের শিডিউল করা আছে জুলাই মাসে, জুলাইয়ের 17 জুলাই থেকে 30 জুলাই, 31 জুলাই হলো আমাদের সেলফ ইনুমারেশনের ডেট, যেটা নিজে নিজে করাই বা নতুন উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। এরপরে 1 আগস্ট থেকে 30 আগস্ট, 30 days, total 15 days plus 30, 45 ডেজের আমাদের যে শিডিউল, এটা আমাদের পুরার ক্ষেত্রে নোটিফাই করা আছে। এই অনুযায়ী আমাদের ফেজ ম্যানারে বিভিন্ন টাইম ফ্রেমে এগুলো অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামগুলো হবে, ট্রেনিং হবে, এগুলো চলতে থাকবে। এখন till end of the phase 1 এগুলো চলতে থাকবে। এগুলো আমাদের ফেজ 2 তো নেক্সট ইয়ার, আপনারা জানেন সবাই, ফেজ 2 সেন্সাস যেটা হবে। এখন মূলত ফেজ 1 হবে হাউস লিস্টিং যারা আছে, বাড়িঘর, স্ট্রাকচার, তার অ্যামিনিটিস, সুযোগ সুবিধাগুলো কী আছে, এটাই মূলত আজকে এখনকার ফেজ 1-এর অ্যাক্টিভিটিসগুলো আছে। Baithangni nogono manwi laikha kotok sorojak Mohendra Debbarmani mangkwthwi. Koktwma manwi thang sogwijak Teliamura thanani police. Kotok sorowi langma sachukha chakra. Teliamura thanani bising khopjak Joyonto Goloipara amchaio achomsa nuklaikha Mohendra Debbarma mungwi chakra. Baithangni nogono kotok sorowi langma sachukha. Yagulo koktwma manwi thang sogwikha Teliamura thanani police. Teliamura thanani police thang sogwimani yagulo nugwikha Mohendra Debbarma kotok sorojak mangkwthwi lolalai khachijak. Kokti salo sanja hor jorao mangkwthwino khosawi Teliamura bwkhaste sakham nogo tubujakha. Teliamura bwkhaste sakham nogo tubuwi kwthwi nogo narwkjakha tei tangsalo postmortem khlaimani yagulo Mohendra Debbarmani mangkwthwino nok nukhungni borokni yago yapharwi rwjaknai. Tamoni bagwi kotok sorowi thwinani nangkha chakra Mohendra Debbarma, abo tabuk sak jora twi srai srai khe sai mansukyakho. Bui bai de butharjakha eba sak sakno da kotok sorowi langma sachukha, abono twiwi cheri naitukmungo ongkhorjak Teliamura thanani police. কি কারণে? বিকেলবেলা মানে 3:30টার দিকে আমাদের কাছে খবর আসে যে ব্রহ্মছড়া জয়ন্ত কলইপাড়াতে একটা সুইসাইড করেছেন একজন লোক। আচ্ছা। তো সঙ্গে সঙ্গে আমাদের পুলিশের লোক ওখানে যায়, যাওয়ার পর দেখে ঘরের বারান্দায়, আচ্ছা, মহেন্দ্র দেববর্মা একজন লোক, যার বয়স আনুমানিক 73 হবে, উনি ওনার বারান্দাতে গামছা দিয়ে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করিয়াছে। মানে কি কারণে ফাঁসি দিয়েছে, ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করেছে, কিছু জানা গেছে? মানে অ্যাকচুয়ালি ওনার মিসেস আজ থেকে 3-4 বছর আগে মারা গেছেন, কোনো ছেলে মেয়ে বা সংসারে কেউ নেই। উনি রোগাক্রান্ত ছিলেন। দুশ্চিন্তাইতে মানে কিছু ওনার শ্বশুরবাড়ি আত্মীয় স্বজন থাকে, ওরা তিন চারজন এসেছিলেন। ওরা বলছেন যে উনি দীর্ঘদিন ধরে বিভিন্ন রোগে ভুগছিলেন এবং ওনার দেখা যায় যে ওনার পাটা কিছু ফোলা টোলা আছে। তো হয়তো বা যেটা সবাই বলছে যে রোগের যন্ত্রণা থেকে মুক্তি পাওয়ার জন্যই উনি সুইসাইড করেছে। আমাদের dead body shift হয়েছে, মানে তেলিয়ামুড়া হসপিটাল মর্গে আছে। কালকে ওনার পিএম করে ওনার যারা রিলেটিভ আছে ওনাদের হস্তান্তর করা হবে। ঠিক আছে। এই বিষয়ে আমরা একটা অস্বাভাবিক মানে কেস নিয়ে তদন্ত চালাচ্ছি। ADC hapang bising bisingo 120 jona rokno sebogo twlang thangmani kesekining rwksawi tangsalo Bubagrakhor Aguli Astabal thwng kholabo khaduma phunugwi khorang tisalaikha sikla siklirok. Chakri namano chwng batil khaio. O 120 jona chakri no batil ma khainai. O ADC anchole 120 jona chakri namani bagwi o tatal khawi o chakri no batil ma khainai. Recruitment kwrwi advertisement riyawi bising bisingo 120 jona rokno TTAADC hapang sebogo twlang thanglaimani bai chajak bailiya Tripura hasteni kwbangma bekar sikla siklirok. Abono sejawi tini April talni 27 salmari tangsalo Agartalani Astabal thwng kholabo khaduma phunuklaikha sikla siklirok. Puila ono media bai bondhu sono puila ono ani khulumung. Chwng tini oro Swami Vivekananda Moidan oito Astabal Uttor Gate ni bwskango chwng tini jomayet khaikha. Chwng naimano bibhinno dhoroner potro potrika tei social media ni madhyome nugwi makha koyek din thangnai sal bo 120 jona naki Tripura ADC area bo, Tripura bisingo jonjati area bo 120 jono chakri niyok khaikha hwnwi chwng khobor mankha. Chwng niyok khaiwi naino already posting roi paikha, aphuru se chwng khobor mano. Para amchaibo kaisa kaisa area o no chakri twlang thangkha hwnwi khobor mankha, hwnkhe ba chwng obak wng thangkha. Boko somoi o bo o interview najakha, boko somoi ba viva rok thangkha, boko somoi ba likhito porikha thangkha, boko somoi ba notification okhakha. Hoito social media madhyome, hoito potro potrika madhyome kunu kophloya. Haini bagwino chwng tini o interview nawi chakri mamanrokno chwng protibad khaio. Karon chini amchaio bo kwbangmano jotono tongo bekar, jotoni bagwi sujuk waisa phano rwnani naikhe chwng rang puisa khoros khai phano, chwng himlai phano, gari bhara rilai phano, xerox khai phano chwngbo ekta post ni bagwi phano chwng interview rwnani bagwi jogota tongo jotonino. Smart City swnamnani mungwi Ujan Abhoynagar, Katakhal, Nana ganao tongnai tongkosong lukurokno nok huk yakarwi thangpaina bagwi tabuk bai waini dasa notice yapharjakha. Boro tongwinai bwsa bwtwirokno biyang thangnai uanamungo kwlaijak borok. Laithanai kok tisalo Ujan Abhoynagar bridge o lahar kasulaimani yagulo tangsalo Additional SDM habanogo thangwi Additional SDM ni yago deputation yapharwi borokno thaini bodla thai rwnani sanmung tisalaikha. Agartala Municipal Corporation ni bwkhaktwi Agartala no Smart City swnamnani mungwi Ujan Abhoynagar, Katakhal, Nala ganao tongnai tongkosong lukurokno nok huk yakarwi thangbaina bagwi dagikha. Tabuk bai waini dasa notice rijakha, announcement khlaijakha. Bisi kwdwkma romwi aro nok huk swnamwi tongwi tonglainairok tabuk achomsa bwsa bwtwi twiwi boro thangbainai, boro tongwinai uanamungo kwlaijak. Laithanai miya koktwi salo nukjakha Ujan Abhoynagar bridge o lahar kasulaimani, aphuru DCM phaiwi kok riwi kwlangkha borokno kaisa ya kaisa lama khlai rinai hwnwi, tei tini abono twiwi kok chaplainai hwnwi abono rwksawino tini April 27 salmari tangsalo Sodor Bwkhastepha habanogo sok phailaikha Ujan Abhoynagar, Katakhal, Nala ganao tongnai tongkosong lukurok tei abo bai baksa Additional SDM no deputation yapharlaikha. Deputation yaphar paiwi nok huk yakarwi thangbaina bagwi notice yapharjaknai rok saka Additional SDM Rajdeep Rai borokno kok rikha abono twiwi kaisa ya kaisa lama tikhlaijaknai hwnwi yagulono borokno aroni norjaknai. যে কোনো একটা ব্যবস্থা করে ছাড়া তোমার একটা নোটিশ দেওয়া হইব, নইলে মানে এমন করে নোটিশ দিবে না। ফট করে নোটিশ দিয়ে দিছে, আমরা মানে ট্যাঙ্কি বানান লাগি আমরা দিছে যে আমরা সরকারি জায়গা হলে আমরা দিছে। তাহলে আমরা কইছি আর কি, সরকারি জায়গা আমরা বুঝি, তখন আমরা তো জায়গা খাজনা দিতেছে, আর কারেন্টের বিল দিতেছে, voter I card দিতেছে, আমরা তো এমন ওয়ার্ডে এনে হয়ে গেছে গা। তাহলে আমরা কোন জায়গাতে গিয়ে বনবাস করবা? এই কথা কনে স্যারের কইছে, হ্যাঁ, তোমরা এখন চাইবো, ভালো করে চাইবো, কিন্তু কত টাইম লাগবো, এরপরে আমরারে ফোন করে জানাইবো, এমন কথা কইছে। হইব না হইব, এখন তো ক্লিয়ার হইছে না। পরে আগামী পরিবারে, মানে, আগামী দিনে জানা যাইব যে আমরারে হইব এই জায়গা। তবে আমি কইছি আর কি, স্যারে, আমরা যে পর্যন্ত জায়গা না পাইলে এই জায়গা থেকে আমি জীবনে লড়তাম না, না হলে মরে যাবো গা। রক্ত চাইলে রক্ত দিমু, তবু যাইতাম না। আমরা ত্রিপুরা বাসিন্দা না? আমরা তো ত্রিপুরা বাসিন্দা। কি হয়েছে? সরকারি জায়গা বসবাস করলে কি হয়েছে বা? আমরা তো 50 বছর ধরে এখানে বসবাস করতেছে। আগে তো কোনো নোটিশ দেয় না, তারা যদি আগে নোটিশ দিতে হইলে, তাহলে যে সময় আমরা বসবাস করতো, সে সময় তো তারা কোনো দরকার হইলো না। তোমরা যা সরকারি জায়গাতে থাকে, আমরা যে সময় তোমরা উঠাইতে কমু, সে সময় তোমরা উঠাইলো। এ কথা কইলে না, আমরা উঠাই লাইতাম। এ কথা স্যারের কাছে কইছে, স্যারের কইছে, হ, তাহলে আমরা ব্যবস্থা করবো। আচ্ছা, এখন নিজ করে ঘরে যাও, এমন কথা কইছে। এখন আমরা যাইতেছি শান্তিভাবে, ওই শান্তিভাবে কথা হয়েছে। এখন স্যারে কি ব্যবস্থা করে, এটা আমরা স্যারের কাছে অনুরোধ করছি, স্যার, আমরা যে কোনো একটা, মানে, ওই গোর্খা বস্তি যে জায়গা দিছে একটা, তারারও তো দিছে, তারা তো একটা ফ্ল্যাট দিছে না, তারা মতন করে আমরা যদি দিত, আর তারার মতন করে আমরা যদি দিই, তাহলে আমরা সরে যাবো। সরকারি জায়গা থাইকে কি লাভ? তারা যদি অন্য জায়গা থাকতো, দিয়া দেয়, তাহলে আমরা যাবো গা, আমার কোনো আপত্তি নাই। তখন যদি তারা না দেয়, আমরা থাকতামই এনো, আর যাইতাম না। Tangsalo CPIM Sodor Bwkhaste Committee agulino Smart City swnamnani mungwi Katakhal nalagano tongnai tongkoson nukurokno nok huk yakarwi thangbaina bagwi notice rijakmano twiwi deputation yapharwi laikha Bwkhaste Phani habanogo thangwi Additional Bwkhaste Phani yago. Ujan Abhoynagar Katakhal nala ganao tongnai rokno norna naimano twiwi CPIM deputation yapharwi laikha tangsalo. Bwkhaste Pha habanogo thangwi Bwkhaste Phano maya wngma bai Additional Bwkhaste Phani yago deputation yapharwi laikha. Tangsalo CPIM Sodor Bwkhaste Committee bisi kwdwkma romwi Katakhal nala ganao tongnai rokno nokthai thiti khlai riyawi achomsa nok huk yakarwi thangbaina bagwi notice rijakmano twiwi deputation yapharwi laikha. Notice rinai rokno tongthaini bagwi thai thiti khlai rinani bagwi saka CPIM Sodor Committee. আমরা এখানে এসেছি আমাদের সিপিআইএম সদর মহকুমা কমিটির পক্ষ থেকে একটা প্রতিনিধি দল। আজকে সদর মহকুমা শাসকের কাছে আমরা টাইম চেয়েছিলাম। সদর মহকুমা শাসক অন্য একটা মিটিংয়ে ব্যস্ত থাকায় উনি আমাদের যে অতিরিক্ত মহকুমা শাসক যিনি আছেন দীপরাজবাবু, উনি আমাদেরকে সময় দিয়েছিলেন, আমরা ওনার কাছে এসেছি। আপনারা লক্ষ্য করছেন গত কদিন ধরে আমাদের অভয়নগর এলাকার যে কাটাখাল, এই কাটাখালের পারে যারা বাসিন্দা আছেন, বহু বছর ধরে তারা 30, 35, 40 বছর ধরে এখানে বসবাস করছেন, তাদেরকে হঠাৎ করে সরকার তরফ থেকে, বিশেষ করে মহকুমা প্রশাসন থেকে উচ্ছেদ নোটিশ দেওয়া হয়েছে, জায়গা ছেড়ে দিতে হবে, উন্নয়নমূলক কাজ হবে। হতেই পারে উন্নয়নমূলক কাজ, আমরা এই নিয়ে কোনো দ্বিমত নেই, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি এই যে শ্রমজীবী মানুষগুলো তারা রাস্তায় বসার উপক্রম হয়েছে। কেউ রিক্সা চালায়, কেউ বাসায় কাজ করে, কেউ টমটম চালায়, কোথায় যাবে তারা? মাথার উপর তাদের আকাশ ভেঙে পড়ার অবস্থা। গতকাল দেখেছেন তারা দলমত নির্বিশেষে রাস্তা অবরোধ করেছে। আমরা সিপিআইএমের পক্ষ থেকে ওখানে গিয়ে প্রতিবাদ সভা করেছি। আমাদের প্রাক্তন সাংসদ থেকে শুরু করে আমাদের নেতৃত্বরা গিয়ে ওখানকার যারা ভিকটিম তাদের সাথে কথা বলেছে। তা আমরা তো জানেন, আমরা আইনের শাসন আমরা মেনে চলি। আমরা এখানে গিয়ে এরকম রাস্তা অবরোধ করা কিংবা এই ধরনের আন্দোলনকে আমরা কখনো প্রশ্রয় দেই না, এটা ঠিক। এই কারণেই আমরা আজকে মহকুমা প্রশাসনের কাছে এসেছি একটা স্মারকলিপি নিয়ে, যে আমরা সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি এটাই যে এই শ্রমজীবী মানুষগুলোকে বিকল্প ব্যবস্থা না করে এখান থেকে উচ্ছেদ করা চলবে না। Puila no khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimiyarok wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimiya, nungmaya, sori ayuk mayuk kosto wngjago, amoni bagwibo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo, chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, ang chwngno jotono hambai. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Youngskonar Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tobwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount. Jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone ni value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono kha bai khuk bai lamsogo. Tini Kokborok koktwma musukno uli koktwma saimana bagwi choya kari naitongdi, swrangchati hambai.